Money makes the world go around. And in Myanmar, this is even more evident, as the country runs mostly on a cash basis with very little credit available to its citizens and its businesses. But all of that is about to change. Since opening up to investment in 2010, Myanmar's economy has been growing at a scorching 8.3% per year, and it does not appear to be slowing down. In order to keep up this pace, however, aspects of Myanmar's banking system need to modernize. In particular, the capacity of bank staff must be improved, and prohibitive regulation needs to be changed. Until then, loans remain short-term in their nature, require a high value of collateral, and interest rates are set by the central bank. Additionally, making credit available to small and medium enterprises, known as SMEs, is essential so that more of them can start up, those existing can expand, and help grow the economy by creating jobs. GIZ, on behalf of the German Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, has teamed up with 3 Myanmar banks in a pilot project to help develop sustainable and tailor-made financial services for the SME marketplace, and then, importantly, to share these results with the rest of the country's banking sector, so that indeed Myanmar's money can then truly go around. To kick the SME pilot project off, GIZ used an open call competitive selection process to choose the banks they would work with. The main criteria for selection was existing and planned focus on SME-finance, outreach into rural areas, good governance, and the capacity to increase SME market share. 3 banks won out. KBZ Bank is one of the largest banks in Myanmar, with over 14,000 employees and 340 branches across the country. The first thing KBZ Bank did under the GIZ program was to create a new SME banking division with a new deputy director. Small and medium enterprise နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ဘဏ်ကနေပြီးတော့မှဘာကြောင့်ဒီ sector ပေါ်မှာကူညီပေးနေလဲဆိုရင်ဒီ sector နိုင်ငံတော်ရဲ့စီးပွားရေးနဲ့လူမှုရေးကဏ္ဍတွေမှာဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့အတွက်ဒီ sector အင်တာမအရေးကြီးပါတယ်ဒီ sector အောင်မြင်လာတာနဲ့အမျှနိုင်ငံရဲ့ GDP တွေတက်လာမယ်နိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်အလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေများလာမယ် A thriving SME sector in a country is a good indicator of a thriving economy on the whole. More than 90% of Myanmar's businesses presently fall into the SME category. These are businesses whose financial requirements are too large for microfinance, but too small for corporate banking models. SME ဝန်ထမ်းအင်အားအနေနဲ့ဆိုရင်ဝန်ထမ်း9ယောက်ကနေ600အထိသတ်မှတ်ထားပါတယ်အသေးစားလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖောက်တယ်တွေအများကြီးရှိပါတယ်ဝန်ဆောင်မှုလုပ်ငန်းတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီခီးသွွားလုပ်ငန်းဝန်ဆောင်မှုလုပ်ငန်းတွေရှိတယ်ကားငှားတဲ့လုပ်ငန်းတွေရှိတယ်ထဲကျုပ်လုပ်ငန်းတွေလုပ်နေတဲ့ဝန်ဆောင်မှုလုပ်ငန်းတွေရှိပါတယ် One of KBZ's SME success stories is the Blessing Sewing Company, a garment factory located in an industrial park just beyond Yangon's international airport. So, ကျွန်တော်တို့ဒီစက်ရုံကိုစတောင်းတော့ဟိုရန်ကုန်ကနေဝေးတဲ့တောရွာကလေးမလေးတွေကို100လောက်စာခေါ်ခဲ့ပါတယ်။သူတို့ဆိုတာဒီ unskilled labor ခေါ်တာမကျွမ်းကျင်တဲ့ကလေးမလေးတွေအသစ်ကလေးပေါ့ fresh workers ဘယ်လောက်သိလဲဆိုသူတို့ကအချုပ်ဆက်တောင်ဘယ်လိုကန်ရမှန်းမသိပါဘူး။အဲ့ဒါပြီးတဲ့ကာလသူအနည်းဆုံး6လလောက်ကြိုးမှပဲသူတို့က skilled labor တွေဖြစ်ပါတယ် The factory receives all of its sewing machines and raw material from Japan, which they import duty-free. They cut the fabric, sew it to pattern, and then ship it back, providing added value. The business is so successful they wanted to expand, but they needed to borrow money for new production lines, so they applied to KBZ Bank for an SME loan. 2006 ခုနှစ်မှာစပြီးကမ္ဘောဇဘဏ်နဲ့ကျွန်တော်တို့စီးရင်တွေသူတို့ရှိမှထားပါတယ်သူတို့နဲ့အဆက်အသွယ်ရှိပါတယ်
ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကာလတုန်းကတော့ကျွန်တော်တို့ချီကချင်းငွေမယူခဲ့ပါဘူးဒါပေမဲ့လွန်ခဲ့တဲ့တစ်နှစ်ကျော်လောက်ကစပြီးသူတို့ရဲ့ SME loan project ရှိတယ်ကြားတို့အတွက်သူတို့နဲ့စပြီးကျွန်တော် negotiate လုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဘဏ်အနေနဲ့ SME customer တွေကိုချင်းငွေလောက်တဲ့အချိန်မှာအဓိကအခက်အခဲဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သူတို့ရှီကဒီ financial information တွေပေးဖို့အခက်အခဲဖြစ်နေပါတယ်To help the pilot banks improve their loan quality, the GIZ SME program provides training in assessing applications from businesses, just like the Blessing Sewing Company. The focus of the bank's assessment must be on the client's repayment capacity, not on the collateral. In the future, and enabled by suitable regulation, the amount and kind of collateral shall fit to the loan purpose. Collateral must be regarded by the banks as a last resort when clients fail to repay. Therefore, loan officers are taught how to evaluate business plans, produce credit scores, and monitor repayments. Happily for their company, their business plan and financial statements were first rate, so they were given a loan, though not as much as requested, but enough to open one new production line. ကျွန်တော်တို့ကမ္ဘောဇဘဏ်အနေနဲ့ထေချုပ်လုပ်ငန်းလုပ်နေတဲ့ customer ကျွန်တော်တို့အတွက်စံပြဒီ customer တယောက်ပေါ့သူ့ပေါ်မှာယုံကြည်စိတ်ချရတယ်သူ့အနေနဲ့ရိုးသားမှုရှိတယ်ဒီလို customer မျိုးများများကိုအထောက်ပံ့ပေးတော့ဖို့အကူအညီပေးတော့ဖို့ရည်ရွယ်ထားပါတယ်Myanmar Bank is one of the largest privately owned banks in Myanmar, specializing in remittance services since it started up in 1993. It was the first bank in the country to use a computerized accounting system, and today is investing heavily in mobile phone banking technology. SME lending is also a core financial service. ကျွန်တော်တို့ customer တွေကိုဝန်ဆောင်မှုပေးတဲ့အခါမှာချေးငွေနဲ့ပတ်သက်လို့ deposit နဲ့ပတ်သက်လို့မျိုးစုံရှိပါတယ်။အထူးအားဖြင့်ဒီချေးငွေနဲ့ပတ်သက်လို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာပြည်ဟာဒီစိုက်ပျိုးရေးနိုင်ငံဖြစ်ပြီးတော့90%ကျော်ဟာဒီအသေးစားလက်စားလုပ်ငန်းတွေပဲဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တို့ပံ့ပိုးနိုင်မှသာလေပို့ပြီးတော့အောင်မြင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်။ 80% of the Myanmar Bank's loan portfolio are SMEs, with almost 50% of them as small loans, under 100 million kyat, or less than $100,000. The SEMA Furniture Factory is a classic story of an SME customer who has grown with Myanmar Bank for more than 2 decades. ကျွန်တော်တို့ယူမဘဏ်ကနေကြီးငွေတွေရရှိခဲ့ပါတယ်။ရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကအလုံးယုံတေးတလေးတစ်ခုမှာအလုပ်သမား100လောက်နဲ့ပရိဘောဂတွေစတင်ပြီးတော့ထုတ်လုပ်ခဲ့ပါတယ်။အစာပိုင်းမှာအခက်အခဲတွေအမျိုးမျိုးရင်ဆိုင်ရပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ရဲ့အခက်အခဲကိုအချိန်နဲ့တပြေးညီသူကကူညီနိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအခက်အခဲမရှိအသိမ်းဆောင်မရှိဘဲနဲ့လုပ်ငန်းကိုတဖြည်းဖြည်းချင်းအောင်ပြီးအောင်တိုးချဲ့လာနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ One of the strengths of an SME is that because it is neither too large nor too small, it can easily adapt to market conditions. Innovatively, SEMA Furniture Factory makes modern office furniture right alongside classic Burmese handicrafts, all under one roof. ဘဝပညာကထွက်ရှိလာတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုတုံးဆွဲဖို့ကြတော့ဈေးကွက်ကတိတ်အများကြီးမရှိဘူးပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းမှာဒီစီးပွားရေးတကားဖွင့်တဲ့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှဒီအစင်းမြင့်ဟိုတယ်တွေတည်ဆောက်တဲ့အခါမှာဒီဗမာမှုအမှုပညာလက်ရာတွေနဲ့ဒီအတွင်းအလှဆင်တာတွေကိုအဓိကထားပြီးလုပ်လာပါတယ်။ All in all, despite the financial ups and downs in the country over the years, the company has done quite well for itself. ကုမ္ပဏီကနေပြီးတော့လေရရှိတဲ့အကျိုးမြတ်ကနေပြီးတော့မှမူလဒီအလုပ်သမားအယောက်100လောက်ကနေပြီးတော့မှအလုပ်သမားအယောက်1000ကျော်အထိဖြစ်လာခဲ့ပါတယ်။အခုဆိုရင်ရိုးမဘဏ်နဲ့ကျွန်တော်နဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ collateral loan ကိုဒီတောင်းတင်းတဲ့ဒီငွေကြေးပမာဏတစ်ခုနဲ့ဒီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေတိုးချဲ့တဲ့နေရာမှာအတူတူကလက်တွဲဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ Another SME success story. SMIDB, the Small and Medium Industrial Development Bank, is a semi-public bank owned by private shareholders. The bank was formed under the auspices of the Ministry of Industry and is the sole bank in Myanmar that focuses only on the SME sector.
One of its goals is to support the government's industrial policy through subsidized loans to SMEs. It takes its role as an industrial development bank seriously, and as part of the GIZ SME pilot project, it trains its existing and potential customers in financial literacy and business plan preparation. ဒီတင်နန်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုမှစပြီးတော့လုပ်ငန်းလေးစပြီးထောင်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းကလည်းလာပြီးတော့ join တာရှိပါတယ်ဒီမှာကတော့ letter ပုံစံမဟုတ်ဘူး gain လေးတွေကစားတယ်အဲ့ gain တွေကနေပြီးတော့ idea တွေဆွဲထုတ်တယ်ပြီးတော့မှတစ်ခုချင်း step by step plan သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်သူတို့အတွက် new idea တွေလည်းရတယ်ပေါ့အခုဒီ business plan တင်နန်းတက်တော့ financial plan တွေဆိုလဲအရင်ကဒီလိုမျိုးတည်တည်ချာချာမလုပ်ရမယ်လို့မထင်ထားဘူးပေါ့နော် One of the entrepreneurs works in the computer shop in downtown Yangon. First as a salesperson and now as an accountant. But she has ambitions of her own. ကျွန်မကနောက်ပိုင်းကြာလာလို့ရှိရင်ကိုယ်ပိုင် close site တဲ့ site ဖိနေတာအဲ့ဒါမို့လို့ဒီတင်ထားတာတက်ရချင်းကြောင်းရင်ဖြစ်ပါတယ် She wants to move away from computers and open up a mobile phone shop. ကွန်ပျူတာ shop ကကြတော့ပတ်စံကအများများတယ်လေရင်းနှီးရမ်းများတယ်ကိုယ်တက်တဲ့လောက်ရင်းနှီးငွေလေးနဲ့ဟိုကဖြစ်ပြီးတော့ mobile phone shop ကိုအဲ့လိုပြောင်းလို့တာပါ To graduate from the training, she must prepare a business plan and then in a role-playing exercise have it reviewed by a bank loan officer. The question is her business plan any good? Their presentation is good, but for me, in her business plan, she confused a little about the financial planning. So I suggested her to do it again because there is not much between the cash flow and the balance sheet. So would you fund a loan like this? Yes. But like that which goes up must come down. Money given out in the form of loans has to be repaid, and with interest. At times, when loan portfolios grow quickly, risk assessment and risk management need to play an important role. And as part of the GIZ pilot project, SMIDB has started up a monitoring and loan recovery department to look after bad loans. လော်ဒီရနေရာနဲ့46ဦးကျွန်တော်ကိုင်းနေပါသူတို့နားလေပါတယ်သူတို့လည်းတချို့ကလည်းအမှန်တကယ်လုံငယ်မအောင်မြင်လို့လုံငယ်နေမှာနေကတိကောင်းဖြစ်နေလို့မပေးပေမဲ့အများစုကတော့ကျွန်တော်ရှင်းပြလိုက်ကမှတိုင်းတဲ့တမန်စူးစမ်းပြီးတော့သူတို့ပြင်လေကျွေးလို့ဆက်ကြောင်းကျွန်တော်တွေ့ရှိရပါ Much work still needs to be done to modernize the country's banking system, especially on restrictive regulations. အခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဗဟိုဘဏ်မြန်မာနိုင်ငံတော်ဗဟိုဘဏ်အနေနဲ့ဒီ banking sector development အတွက်ဗဟိုဘဏ်ရဲ့အခန်းကဏ္ဍအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့သူတို့သိတယ်။ချို့ regulation တွေကိုဖြေလျှော့လာတယ်။ချို့ regulation တွေကိုပြင်ရမယ့်ဟာတွေကိုပြင်ပေးလာတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့အလောက်အကန်ရတာအရင်ထက်ပိုပြီးတော့လွယ်ကူလာပါတယ်။ Since the start of the GIZ pilot project last year, much has been accomplished to improve the SME focus of the 3 participating banks. Many staff members have received trainings on SME lending, financial literacy, credit analysis, and many trainers have been trained to further teach staff. At one bank, over 1,000 of its employees have been taught SME-finance, and in part have seen over a 300% increase in its loan portfolios. For the future, the program will continue for another year, focusing on establishing solid international credit processes within the country. ရေရှည်မှာတော့ကျွန်တော် SME banking ကိုကြီးမားမားအောင်မြင်အောင်အရှိန်အဟုန်နဲ့တပြိုင်နက်တည်းကျွန်တော်တို့စတင်လှုပ်ဆောင်နိုင်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ် ဒီနေ့ခေတ်လူငယ်တွေဟလာကိုယ်မှာစီးပွားရေးလုပ်ဖို့ idea တွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘဏ်တွေနဲ့ဆက်သွယ်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ကြပါ
။